Ceart Lorwaring to ceist ag Alba OL Firste Uri, agus in ceist ta eci ná. Nuair a bhíonn tú in rála duine aigean, agus tá duine aigean eile in rálatsa. Ac ní féidir leis an cadrih idir lean siráid mar néal na rudaí céarna ag tastal uibh, mar hampla agus dearan sin se mar hampla a lubanní páistí. Céir é mud is fearr le deanú sna casana sin. Ní rúist Alba linne a ra sisin an smaoine céanna léise, bhfuil is agad faoi sin, tá sé sin an deacúd ráidíre. Má orcan tú ar hain agus nar chastar le ar céine. Tá mé capú? Tá mé capú nar ítí sibh le céile an tamar fad in neacén ráile a sin. An róirh cinelín compromise le dhéanú sin? Ó bhí. Ní ceapan bhfuil tú an rá ceart leis an duine sin, mar a bhfuil tú ná éisteach leis an duine agus oké, díana me sé seo. Tá teachtar ar feit ó bhíonis ó dhéarmid ó chahar na mart agus seo an rud dhéarann sé. Tá sé ceithre bliana inis ó bhris mé héin agus mo chailín suas, agus fós féin nílam abal te dearmid a dhéanú orthaí. Cén chuí a mógaí mé ará le maithíal. Nach ché tá dílis. Nach bhfuil? Nach bhfuil. Agus ceappa leis a méid hens atá ónna gahar na mart meid sé ócé? Se, cheappa. A bhátá nniuán a nín aber le diarmid crochsús a chrí agus búla machchan sin agus féin muoín agad as a tain, agus tá méid cínte gur ólam diarma go leor ón caidirh agus an cóládar I bhéige leis an meán a ra sé siúlamach le ribhi seo. So, is féidir leis sin a chuir isteach in action inis, agus rudí dhéana leis, anas go méid sé an beidir an dobuchuid ar mán go chailín chéideach eile. Bíonn Jackar uairanta just é sin a dhéanú. Bhfuil aon legend na practicúla féidir leat sa rá faoi conas bogará ó rinne ag an eile. Cá sé díadú isteach a héin agus muoinú cá sé í scuile le sro. Cá sé scuile lethe, ní ra sé nánchó agus ar sé náidiise, ní an tám geart, agus fiúháin má aon sé raibh go siúlamach le bean eilenis, agus má is fíorrá a bhí an atrop, bheith me se is muoinú a sin. Bheith sé nála le reis go dtí, agus beidir go binne bheith sé sin go hinnta go lug.